Muito bom dia tudo povo cabo-verdiano. Hoje N sa ta ben fala maior flagelo ki Cabo Verde sa ta vive. Kel flagelo é tomadu komu un soluson pa povu di Cabo Verde. Mas kel soluson e ta ben torna na un otu prubléma, ki é emigrason. Emigrason atual é ka emigrason di ténpus di nha pai ô emigrason anterioris ki foi fetu antis. Imigrason é o maior prubléma ki povu di Kabu Verdi sa ta infrenta atualmenti. Ami é ka kóntra imigrason, mas ami é favor a dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Es paradigma ki nu tene, es konfuzon, es tudu disturbu ki nu tene, ki mais di 60 pur sentu di jovens na Kabu Verdi, muitu mais di 60 pur sentu, úniku soluson di se prubléma ki es sa ta odja, é imigrason, é sai di país. Ti un mininu di un anu, dos anu, tres anu e tene na se menti projetadu emigrason. Purkê? Purki é ka pamodi país é pobri, Kabu Verdi é ka pobri. N odja un entrevista, N ta diskonkorda, N ta diskonkorda ku tudu algen, ainda ke bo é juiz, ainda ke bo é divogadu, ainda ke bo é ikonomista, ainda ke bo é sosiólogu, ainda ke bo é psikólogu, ainda ke bo é formadu na ki ária ke bo é formadu. Konhisimentu é absolutu i konhisimentu é ten un padron ki é verdadi. Ora ki N ta odja intelektuais di Kabu Verdi ta fla-m ki Kabu Verdi é pobri, Kabu Verdi nunka é pobri. Es ten un koiza ki es ta fla Kabu Verdi é riku en kapital umanu. Kapital umanu é pa kenha ki studa. Ki ta fla kela é pesoas ki tene vida dretu na Kabu Verdi ki ta fala di kapital umanu. É uma loucura. O maior riqueza de Cabo Verde é Cabo Verde. Bom, N sta na live gosi li, N sta na live. Ah, ok, ok. Dja manda. Ok, ok, N ta, N ta te manda papia ku bo, ok. Sisti live. Ok. Ok, txau, txau, Tchau. txau. Thank you, thank you. Nton, kuzê ki N kre fla kada un di nhos? Rikeza di Kabu Verdi é ka kapital umanu. Rikeza di Kabu Verdi é o bolo total di Kabu Verdi. Jeografikamenti, Kabu Verdi é riku. Ka ten nun país na mundu ki ten rikéza sustentável más di ki Kabu Verdi. Rikéza sustentável más di ki Kabu Verdi. Agora, nu ten ki kai na realidadi ki nunka foi feitu, sploradu rikézas, rekursus naturais di Kabu Verdi. Sol, ventu, mar, kel-li é un rikéza inkondisional. Gentis, abo na un país ki ten sol 365 dia é pobri? Na un país ki ten ventu konstanti é pobri? Na un país ki meiu anbienti é pior, Kabu Verdi ka ten pluison anbiental moda Nova York, moda Xina, moda país industrializadu. Na un país ki mais di 99 por sentu di rikeza di Kabu Verdi, di, di, di stenson di Kabu Verdi é mar. É un mar. di Osianu Atlántiku. É sô un algen ki ka ta para pa pensa, pa analiza ku profundidadi pa fla-m ki Kabu Verdi ka ten rekursus. I ten rekursus ki inda ka diskubridu ki nu pode ten pitróliu, nu pode ten diamanti, nu pode ten uraniu, nu pode ten várias rikezas na fundu di mar ki Kabu Verdi é virjen. Kabu Verdi é virjen pa se realidadi. Ma nu sa fala di imigrason. N sa ta fai so un apanhar pa nhos pode intende ki Kabu Verdi, Kabu Verdi ki tene Kabu Verdi si é pulitikus ki tene Kabu Verdi pobri. Nu ata sigi pa frenti. Dispos, Kabu Verdi ten 3 kuartu di se populason, ki é 75 pur sentu di populason di Kabu Verdi, muitu mais, es sa ta omenta dia após dia pamodi imigrason, ta vive na stranjeru, na primeru mundu, na Mérka i na Europa. Kenha ki ta fla-m Kabu Verdi é pobri? Sistema ô strutura, orgonogramas di di guvernamental, pulítika inplimentadu pa pulítikus, ki é pulítika ki ka ta strutura Kabu Verdi pa tra proveitu di benefísiu i rikéza ki Kabu Verdi ten. Kabu Verdi é ka pobri. Ami é ka pobri. Mar é ka pobri. Téra é ka pobri. Sol é ka pobreza. Ventu é ka pobreza. Di mar bu ta stroi tudu kel ki bu pode ten dentru des Osianu Atlantiku. Bu ta konekta ku tudu mundu. Kabu Verdi é di kes país más suguru ki izisti na mundu. E fika entri meiu di 3 kontinenti, ninhun é ka pegadu ku el. Kel-li já é un rikéza. Kabu Verdi é rostu di Áfrika, maior rekursu di rekursus naturais, urânio, diamanti, pitróliu, di ke, e ta sta tudu na Áfrika. Kabu Verdi é rostu di Áfrika pa o mundu osidental. Kabu Verdi é un muzeu na undi ki diskubrimentu, si Europa gosi sta dizenvolvidu, si Amérika gosi sta dizenvolvidu, é grasa a puzisionamentu di Kabu Verdi nas spidisons ki foi fetu, ki é diskubrimentu das rotas marítimas Orienti i diskubrimentu di teras ki europeus ba djobe dispos di krizi du sékulu 14 na sékulu 15 europeus lansa a spanson prokura di rikeza fora di país. Kabu Verdi foi primeru di kes pontu mais inpurtanti non so na diskubrimentu ma na kumersu triangular ki é di skravu. Kabu Verdi ten rikezas ki propi kabuverdianu nunka faladu di nos rikeza. Agora nu kel-li so pa inkuadra pa mostra nhos kuze ki é kabuverdianu, kuze ki é Kabu Verdi. I anos é un povu mistu. Anos nu ten pretu, nu ten branku, nu ten, nu ten rasa, anos é un rasa ki inda ka studadu. Modi ki un intelektual Nu kre ntende Kabu Verdi, xa N ka fla intelektual pa ka fika baziadu na kes pesoa. Modi ki anos nu kre ntende Kabu Verdi si anos nu ka sabe kenha nos é? Si anos nu ka sabe di undi nu ben? Nos nu ka sabe nos stória. Ka ten studu pa splika-u kenha anos é. Ka ten. Nunka nu inxinadu na skóla kenha anos é, di undi nu ben. É un tabu. É ka inpurtanti. Modi ki abo bu ta sabe di dizenvolvimentu di bu país si abo bu ka sabe di undi bu ben, kenha bo é? Nos kultura, modi ki nase? Nu ten ki, anu nu ten ki konxe, nu ten ki faze un autokonsiensia, un autokonhisimentu pa nu pode da pasu pa frenti. Agora nu ben fala sobri, nhos diskulpa-m pamodi N ka konpartilha live. Nhos ba ta konpartilha ku nhos. Djents, N faze, N faze un rezumu muitu grandi li sin, ke pa nhos pode ntende. Ma N sa ben entra go na imigrason, ok? Purki bu ka pode fala di imigrason so pa algen sai. Kabuverdianu ta fala di imigrason, oh algen sa ta sai txeu, jovens sa sai txeu, oh é un novu oportunidadi. É ka kel-li. Imigrason é ka kel-li. Nos imigrason atual é ka kel-li. É ka di jovens a sai txeu. Ok, gentis, nhos konpartilha. Nhos konpartilha, favor. Nhos konpartilha djentis, N ta pidi nhos pa nhos konpartilha es live li. Xa-m oia si son segredu. Ok. Nhos konpartilha es live li purki dizenvolvimentu di Kabu Verdi es sta na menti di un kabuverdianu. Dezenvolvimentu di Kabu Verdi, di tudu país na mundu, es sta na menti ómens ku ideias ki dizenvolve país, aproveita oportunidadis ki ô rikezas ki país ta oferese, ki é kazu di mar nunka sploradu. Dja nhos ba ta konpartilha, N ben kumesa bai más fundu. N ta ben fala nhos ki imigrason di Kabu Verdi é un imigrason di pobréza. Imigrason di Kabu Verdi atualmenti ki N ta odja é un imigrason dizumana. Kel-li nhas análisis. Agora, si abo bu ten bu pontu di vista, muitu bon. Imigrason kabuverdianu é un imigrason dizumana. E ka ten planu, e ka ten stratéjia, e ka ten strutura pa imigrason. É un imigrason atoa. I é un imigrason ki bu ta koredu kel di país. Kabu Verdi ten di da kabuverdianu. Ten. Ami N ta kridita ki Kabu Verdi ten tudu kondisons di muda es paradigma, es konfuzon, es turbulensias ki nu ta vive spiritualmenti di ki tudu sta na stranjeru. É sin ki pulítiku inxina-nu ki Kabu Verdi é pobri. Kabu Verdi é ka pobri. Pobri é guvernantis ki é pobri. É moda bu ten na un kaza bu mai ku bu pai ka ta kuida di fidju. Mininus ku putensialidadi intilijenti na skola, mininus spertu, bon pa disportu, mininus ku kapasidadi na várias vertentis, Kuzê pai ta manxi ta bibi ta fuma ta droga ta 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 ka ta ka ta priokupa na dizenvolvimentu di ses kriansa dentu di ses kaza é asin ki é Kabu Verdi Kabu Verdi é grandis fidju grandi povu mas nos pai nos guvernantis ki ta matanu guvernantis di Kabu Verdi ki sta mata povu di Kabu Verdi. Gentis, i ami ora ki N ta fala, N ta fala ku konvikson. N ka ta gatinha nau. Agora nu ben kontuina, spera N konpartilha so pa so pa mensajens. Nhos spera-m li gentis, N ben splika nhos purke. Para li, nhos diskulpa-m. I N konpartilha pa kes pájinas ki N meste i Nton nu sa ta ben kumesa live gósi li. Kabuverdianus i kabuverdianas. Razon di imigrason atual é pobréza i mizéria. É ka oportunidadi, é pobréza i mizérias. Tudu jóvens krê sai di Kabu Verdi pamodi pulítiku ki ka kria kondisons pulítika di Kabu Verdi dizenvolve. Nton, un país ki ten prubléma di agua, ten, ten, ten zóna atualmenti ki ka ta odja agua un mês, 15 dia sen agua. N sa ta fala-u na bazi isensial pa vida. Un país ki ta falta arroz na ilhas purki ka ten meiu di transporti. Un país ki ta falta farinha na undi ki kes otus ilhas ka ten transporti di kon ki kes básikus alimentares txiga. Un país ki ka ten ospital en kondisons pa saúdi, ki saúdi é un mizéria, é un pobréza ki tudu algen ki ten kondisons ta sai di Kabu Verdi ta ben konsulta na Europa. ô na Amérika. Abo tudu kel-li jovens ta odja. Un país ki un funsionáriu ta vive ku un saláriu di subsisténsia, kel-li é algen ki ta trabadja, ki é meiu intoksikadu, un sistéma koruptu, na undi ki pulítiku ta ta institualiza tudu instituisons na Kabu Verdi é pulitilizadu ô partidarizadu. Na undi ki bens públiku ka ten jerénsia, ka ten kuerénsia, ka ten verasidadi, ka ten ninhun presta di konta. Ke eu posu, eu pensu, eu fasu u ki eu keru. N ta poi algen na trabadju ken ki N kre. Un país ki nível di vida é un dizastri. Purki ten família ki ta toma kafé e ka ta almusa, ten kel ki ta almusa ka ta janta. I é mais di família ku 4, 5 fidju sen pai, sen un ómen, sen un prezensa di un saláriu entra na kaza pa mininus kume. I kes jovens ki sta atualmenti, maioria di kes jovens ki sta frontadu na Kabu Verdi, es ben di família pobri. Purki família ki ten kondisons ka ta pari 10 mininu, 8 mininu, kada un ku se pai, kada un ku se mai ô kada un ku kel-li. Nau. Nhos obi ben kuzê ki N sta fala ku nhos. Nton, kel konsekuénsia di kes jóvens ki sta atualmenti na Kabu Verdi é jóvens ki ben di famílias monoparentais, na undi ki ses mai nunka es kria ku prezénsa di pai déntu di kaza. Maioria di populason di Kabu Verdi, di famílias di Kabu Verdi, di jovens atual di Kabu Verdi, kria sen prezensa di pai na kaza. Pamodi pai ta ten fidju li, ta ten fidju la, ta ten fidju la, ta ten fidju la, ta ten fidju la. É un monti irmon ki nunka ten afetu di pais, ki mai ka ta trabadja, ki mai é pai Mai é mai, mai é tudu. I óra ki kes jóvens krese, es ba skóla, studa kansadu. Otu mai ta labanta, ta faze pastel, doneti, ta bende toresma, ta faze di tudu. Mai ti ta deta. Nhos odja un situason, intoksikason di duénsa mental di nos povu. Jóvens kria ta odja ses mai ta pari kada anu ô dos en dos anu, kada un ku ku un ómi. Nunka e odja se pai ta da mai karinhu, nunka e odja se mai ta resebe un flor, nunka e odja se mai ten un mesada, nunka e odja se pai ta txiga na kaza pa xinta na meza pa kume kel, pa papia kel, pa konvive kel, pa ba pasia kel, pa kon ki familia sta struturadu. Konsekuensia di es mizeria inplimentadu na Kabu Verdi e sta dentru di familia. Imigrason di Kabu Verdi atual e sta na pobreza y mizerias dentru di familia inplimentadu pa un sistema di pulítiku, sosio-pulítiku e ekunómika kabuverdiana. Txeu algen, so pa nhos tene noson, txeu algen di Praia ki ta mora na ilha di Santiagu ten un asesu a distranka más di ki un algen ki ta mora la Kaskabudju di Mai, la Rubera Anjon, la na Murin, la na Kaskabudju di Mai, interior di Mai, norti di Mai. Ki bu ta txa jovens, é ka so di Mai, na Brava, na tudu ilhas, jovens ka ten modi di es ganha un saláriu. Jovens ki kria sen es odja ses pai. Bu ta atxa algen kria ti da 30 anu i inda e fika konfuzu ken ki é se pai. Prubléma di imigrason é más profundu di ki kel ki ta papiadu. Agora, N ta ben ileva live más pa frenti. Purkê? Purki strutura familiar di Kabu Verdi. É distruturadu, é disformatadu, purki família é bazi strutural di un karker sosiedadi. É ten un konsekuénsia futura. Abo si bu ten na un sidadi ô na un zóna ki bu ten 200 família, na kel 200 família nu ta dividi-l 100, 100, 100, 100, mais di 60 pur sentu di mai ta kria fidju sen prezensa di pai, e ten un konsekuensia di kes mininu mo ki foi kriadu sen prezensa di pai, sen prezensa di família, família estruturada, un família responsável, na undi ki e ta odja ses mai ta ten fidju ku un, ku dos, ku tres, ku kuatu, ku sinku omi. Bu ten irmon ki nhos ta mora dentu di kaza, el te, ami N ten nha pai, abo bu ten bu pai, kel otu ten se pai, kel otu ten se pai. Na un mai ki nos tudu é di kel un mai. Nton, kual é futuru di kel família? Gentis, pur isu ki N ta fla nhos ki Vós di Povu, Kel prugrama li ki nhos sa ta odja é un prugrama ki Deus traze pa povu di Kabu Verdi. Tilivizon di Kabu Verdi ten orsamentu, rádiu di Kabu Verdi ten orsamentu, tudu es ta pagadu pa es pode ten algu de sobrivive. Nton es tudu ta vive na sistema. I ora ki nu en odja komunikason sosial di Kabu Verdi, é tudu manipulizadu pa pulítiku. Kenha ki kria pobreza, ki kria mizéria, ki distrui nos sosiedadi, é es ki sa goberna país. Agora nu en go na imigrason. Djentis, N ta pidi nhos favor, nhos konpartilha live. Nhos konpartilha live. Nhos ka sta ta oia nuvela. Nhos ka sta odja filmi. Nhos ka sta na leviandadi li. Nhos ka sta ta oja algen ta da kutornu. Nhos ka sta ta oja algen ta rabola. Nhos ka sta ta odja nada di manipulason. Si abo bu ta sunha na un Kabu Verdi midjor, kual, kuzê ki bu pode da pa Kabu Verdi? Kel-li é un di kes faktoris inpurtanti ki é meiu di kumunikason. Purki bu ta ba odja Zé Maria Neves, bu ta ba odja Ulisses, es ka ten nada di da-u, purki José Maria Neves foi primeiro-ministru di Kabu Verdi, Ulisses Correia, atual primeiro-ministru di Kabu Verdi. Na undi ki Kabu Verdi sta? Nhos responde-m. Anos nu sa ta fala di ses gobernason. Nu sa ta fala di kel ki governu faze pa nos povu. Nu ka sta li ta sunha. E é faktus real. Ok? É faktus ki sta kontise. Agora nu pega na imigrason. Imigrason di Kabu Verdi é ka imigrason. Atualmenti, imigrason é ka imigrason. Purki antis, na tenpu di nha pai, na tenpus di kes algens ki ben antis, era imigrason purki tinha postu di trabadju, imigranti ta binha oji ta trabadja amanhan. Imigrantis ta ben djobeba vida. Abo gosi, jovens ka sa ben djobe vida. Joven ta abandona país. É jovens ki nunka trabadja na Kabu Verdi. São milhares ou centenas de jovens ki si ka sai ta moredu dentru di Kabu Verdi. Nton é dos koisa diferenti. Nha pai sai kantu tinha azagua. Nha pai sai kantu tinha peska. Nha pai sai kantu tinha kondisons di familia viveba na Kabu Verdi, un pobreza, mas era un pobreza sustentável. Gosi li, situason di Kabu Verdi é ka sustentável. Médikus ta kontra sistema, prufesor, kel é kes funsionáriu, médikus ta sai na rua, ô pesoas di saúdi, Profissionais de saúde ta sai ta manifesta ki país ka sta dretu. Pessoas ta sai ta manifesta, país ka sta dretu. Polícia ta sai ta manifesta, país ka sta dretu. Povo sa ta sai ta manifesta, país ka sta dretu. Kel é un linguagem. Nton, kel é algen ki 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 é profissionais, pessoas ki ta trabadja ki sa ta manifesta ki país ka sta dretu. Antigamenti, kantu na ténpu di nha pai, ka tinha manifestason, éra partidu úniku ki éra kolonizason, ki éra purtugês. Nha pai sai na ténpu purtugês. Nton tinha un pulítika di emigrason. Nha pai sai, ba pa Holanda, e ser risibidu. Sin ki txiga Holanda, ta txiga ta entra barku. Kes ki binha Merka, tudu ta txiga. Abo, antis di bu ben Merka, dja-u tene fábrika xintadu ta spera-u. Antis di bu bai Europa, dja-u tene trabadju na obra, na undi ki for, xintadu ta spera-u. Antis di un imigranti saíba di Kabu Verdi, kel koiza di dukumentason éra ka ta izistiba mo ta izisti atual, ki é ilegalidadi. Un bês algen ta saíba retu au merkadu di trabalhu. Nton, imigrason di gósi é ka imigrason. N ta ben splika nhos kel-li más pa frenti. Nton, djentis, Kabu Verdi, kel, kel saída di jovens di Kabu Verdi é un xamada di atenson pa nos tudu. Si es ka sai, es ta móre. Si jovens ka sai, tudu kes mais di 60 mil joven ki sai nes ultimus 8 anu li di Kabu Verdi, si ka saiba di Kabu Verdi, Monti sta na kadia, monti dja pa riba, mininu ka un, ka dos, ka tres. Monti staba na simitériu, monti sa ta viveba na kondisons prekária, purki sima nu odja, país sima sta ka ten di da, país ka ta produzi nada. País houve um decréscimo em todo sentido, vida social, vida política, vida económica, saúde, tudo. País camba cabeça abaixo. Cabo Verde nem transporte ka sa funciona mas. Que um de kes transporte é veia. Si bu ka tem veia, bu coração ka ta manda sangue pa nenhum lado do corpo. Txeu algen ta fla kurason é órgan más inportanti du ser umanu. Agó, bo sen veia agó, veia tudu intupidu, kurason ta trabadja? Faze un riflekson. Tudu órgans é inportanti. Odju é inportanti, obidu é inportanti, tudu é inportanti. Ka ten más inportanti. Bu ta, bu ta korta algen tudu veia ta móre. Veia é sô pa sangi pasa. Nu ta fai kurason ka? Ok. Nu, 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 agora nu em pensa digo, nha preocupason é ki jovens sa ta sai di Cabo Verde despreparado. Jovens ki sa ben imigrason e sa ta ben tudu traumatizadus. Jovens ki sa ta ben stranjeru, maioria Maioria e ta ben sen ninhun spriensia di trabadju. Nunka e trabadja na Kabu Verdi. Nunka e ten un salariu, nunka e ten responsabilidadi i nunka e tevi spriensia di trabadja na un karker aria, tantu na karpintaria komu na konstruson, ki é kazu di pedreru, kazu na pintura ô kazu na kanalizason. Kel-li é kes trabadju formason téknikus formadu ki na Kabu Verdi jóvens sa ta sai. É un jóven ki nase na pobréza, e sai na pobréza. E nunka e trabadja na se vida. E vive dibaxu di se mai, ki é família monoparentais, mai ka ten di da-l, ka ten kondisons di da-l. ka ten oportunidadi, ta bandona skola. É jovens ki ka termina, monti di jovens ki ben ka termina liseu, ka ten formason di nada. Gentis, é preokupanti ora ku tene jovens ta sai di país sen preparason. Agora, sai, es ten ki sai, porque se es ka sai, es ta morre na Cabo Verde. Porque nem kenha ki tene trabadju ka sa konsigi vive. Un monti di profissionais, professor, polícias, enfermeiros dja abandona Cabo Verde. Montes funcionários di Câmara, mi n'konxe, monte, dja abandona Cabo Verde. Funções públicas dja abandona Cabo Verde. Porque na Cabo Verde, ainda ki bu ta trabadja, bu trabadja ka garantidu. N karker óra es pode es pode kóre ku bo pur justa kauza ô pur kauza partidáriu i tanbe un koiza saláriu é saláriu di mizéria i dispôs bu ka ten un kontratu permanenti bu pode trabadja oji di 6 mês es kóre ku bo bu ka ten garantia suguru si bu duense bu ta ba ospital bu suguru ka ta kubriu bus duensa ka ta kubriu bus medikamentu. Si bu ten fidju, mo ki bu fidju ta pasa? Abo, si abo bu ta ganha 30 kontu, 40 kontu, modi ku ta sustenta 3 fidju o 2 fidju, bo so? Si mininu ten ki ba skola, mininu ten ki kume, mininu ten ki bisti, si mininu duense, modi, modi ki abo bu ta podi paga so pa u entra un klinika? 2 kontu 500. Nton Kabu Verdi, kel imigrason ki sta fazedu na Kabu Verdi, pulitikus di Kabu Verdi son dizumanus. Pulítikus di Kabu Verdi poi es imigrason di Kabu Verdi un imigrason dizumana. Agora, xa-me N papia ku nhos un koiza muitu inpurtanti. Kenha ki é risponsável pa imigrason di nos jovens? Djentis, nhos skrebe, nhos da opinion. Ka nhos odja filmi nau. Li Da bu opinion. Nos é imigranti, nu da opinion. Nu kumesa ta trabadja purki é so sin ki nu ta dizenvolve. Nu kumesa ta ser ativu, diretu. Nu ka pode mantei mais na u pasivu. Tudu sta dretu. Alex sa ta papia, Alex é nos voz, Alex tene bon prugrama. Kel-li é ka filmi. Alex ka sta li pa filmi, pa bazofaria, pa ganha gostu. Alex ka sta li pa konke i Alex ser famozu. Alex ka sta li pa keli, mi keli é ka nha mison. Ok? Nhos spera el intra kazaku pamodi ti kalor dja bazan. Nhos diskulpan. Nhos diskulpan, djentis. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li? Kuzê ki N krê fla kada un di nhos li? Anhos é responsável pa es imigrason. Nos é responsável pa es imigrason. Porque nos ki sta na stranjeru é nos ki ta resebe família, é nos ki ta resebe konhisidu. Kel tudu saída di imigrason di Kabu Verdi, ninhun des ka ba pa otel, ninhun des ka ben es so. Ti dinheru ki é pa sai di país é nos imigranti ki ta manda dinheru pa faze pasaporti, pa ba faze agendamentu di vistu ki é 180, 150 kontu pa bu pa un algen faze un agendamentu di vistu é dizumanu. Imigranti ki ta manda dinheru pa pasaporti, di agendamentu di vistu, paga vistu i kunpra bilheti i dispôs ba resebe-l na aeroportu ka bu pô-l dentu di bu kaza bu da-l kafé, almosu, jantar. É verdadi ou mintira, gentis? Ten algun planu di guvernu pa pa imigrason? Gentis, gentis, N kre oia nhos li pamodi nhos, nho, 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 i si non, N ta panha live, N ta fitxa, N ta larga nhos na mon, nu ta fika li tudu ta pati-pati, nu ta fika li tudu diskonektadu, nu ta fika li tudu paradu ta odja es prubléma li ta piora. Purki ka sta nada ki sta ben para imigrason dizumanu di Kabu Verdi. Ka sta soluson ku es guvernu li. Si nhos fika paradu, si nhos fika paradu ta odja nhas live, anhos é inimigu di Kabu Verdi. Agora N ta pega na nhos. Anhos é inimigu di Kabu Verdi pamodi nhos ten responsabilidadi ku Kabu Verdi. Ok? Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li? Nhos ka sta, N ka sta li pa filmi, pa leviandadi, pa da nhos instruson mó ki é pa nhos vive, nau. Nu sta li ta traze ideia pa nu poi riba di méza, pa nu dibati, pa nu fala, pa nu opina, pa nu da opinion, pa nu pode spresa kuzê ki nu ta odja, kuzê ki nu pode muda. Abo bu krê pa, pa, pa Ulisses Correia Silva ben konta-nu mintira pa postu di trabadju? Abo bu kre pa Olavo ben kontanu mintira pa 11 avion? Abo bu kre pa Zé Maria Neves ben trazenu mas otus mintira? Abo bu kre pa pulitikus di Kabu Verdi ben trazenu mintira? Anho, se mintira ki nhos kre, N ta para, N ta larga nhos ku mentirozu. Se, se, jenti, se mintira ki nhos kre, TSV sa ta ben poi 747, ki é avion ki ta leba kuazi N ka se kantu, ta leba mas di. 300 pasajeru. I nu sa ta ba ten 20 aeroportu internasional, nu sa ten 50 elikópteru ta vua, nu sa ta ba ten 1000 barku na mar. É é é kel-li ki nhos krê? Si si é kel-li ki nhos krê, N ta larga nhos, nhos ta fika na kel loucura di un povu, un povu sen rumu, sen direson. Imigrantis, nu ka ten un xinês pa sai di Xina pa ben. N ta trabadja ku xinês, N ta trabadja na UMS, ma ten xinês ki ta trabadja djuntu ku mi. Nton ami N ta faze pergunta na kada un di kes imigranti. Ami dentu di trabadju N sta faze studu. Es ta txoma na nha trabadju es ta fla, Alex, Alex, bo é perigozu ma. N se pamodi? Pamodi mi N ta prokura, N ta piskiza. Pa enkuantu ki es es sa ta so ta pensa na ganha dóla, ami N ta ganha dóla, ok. I es ta pensa na korta sinora, faze kumida, faze kel-li. Ami N sa ta pensa, pamodi ki nu sta nos tudu li? Modi ki kada un ben para li? Ami N sta dentu di fábrika, ma ami N ka sta, N sta dentu di fábrika, N sta dentu di universidadi ki é na, na kuzinha, ma ami N ka sta dentu di kuzinha. Ami N sta na imigrason, ma ami N ka sta na imigrason ao mesmu ténpu. Nhos sabe pamodi ki nhos sta sta tudu na kel live li? É pamodi li ku ta atxa konfortu. É li ku ta atxa bu pensar, ideolojia. É li ki bu ta alimenta. Abo bu ka ta sta li sima na live di Salamita, ou na live di Seba, ou na live José, ou na kes otus monti lives ki ta fazedu. Ke kada algen ten se públiku. La, la es ta atxa produtu ki es ka ta atxa li. Abo bu sta na kel live li é pamodi kel live li ta alimenta-u kel vaziu ki bu tene dentru di bo. Purki si e ka ta alimenta-u kel vaziu ki sta dentru di bo, pa bu odja bu valor, pa bu ten bu autoavaliason, pa bu ten bu autokonsiensia, bu autokonhisimentu, é na es live li ki bu ta inkontra-l. Purki si bu ka ten, bu ta torna na un algen sen valor. Agó nu da un pasu pa frenti na nos imigranti li. Nhos odja, xinês pa sai di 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 Xina pa pa Mérika, e ta sai na prugrama. É ka sô xinês, várius povus. Es ta sai na prugrama, indi indi i indianus, es ta sai na prugrama. Pur na Xina ten prugrama, pur izénplu, ami N ta sta na Mérika, kel-li é nha koléga di trabadju, ka? Ami N ta sta na Mérika. Nton, si N krê ajuda un família na Kabu Verdi, N ten un prugrama di kazamentu. N ta ba buska un noiva na Kabu Verdi ki N ta kaza ku el, N ta traze-l pa ajuda se família i el ta ben konstrui se família li na Mérka. Má pa nu kaza, família ten ki konxe família. Abo na Xina bu ka pode entra na avion, mo nos nu ta entra pa bai Mérka nau. Anos nu ta ben féria. Ma nu ka ben féria, nu ben fika, nu ta konta mintira, nos tudu, maioria di algen ki ben imigrason e viaja ku vistu di di vizitanti, purki nu ka nu ka nu ka ben ku vistu di trabadju. I jamaikanu ora ki ta ben Merka, el ta ben ku vistu di trabadju. Ora ki e trabadja duranti xis époka, e ta bai kel otu anu, é pur etapa, pur épokas. Nton, várius país ten diferenti prugramas, ki é prugramas relasionadu ku diplomátiku entri stadus i un stadu, pur izénplu, stadu di Mérka i stadu di di Jamaika, na undi ki enpreza ta rekuta mon di obra, ki é kazu di plantason, ki é agrikultura, purki na Mérka ten karensia di mon di obra di agrikultura li na Mérka, purki es ten es ten terenu i produson tantu txeu, es ka merkanu ka kre ba trabadja na na farms, farms é na kanpu agríkulu agríkula. Nton e ta kontrata jamaikanus, ta ben sentenas i mais sentenas, e milharis ka, di jamaikanu ta ben trabadja duranti 6 mes, 7 mes li, kaba e ta torna regresa pa Jamaika. Kel otu anu e ta torna ben 6, 7 mes, es ten lugar di fika i tudu mas. Anos nau. Anos nu ka ten prugrama. Anos, nos imigrason é moda un pai ki ten 10 fidju kada un ku un mudjer. Kel-li ki é imigrason di Kabu Verdi. Imigrason di Kabu Verdi é un imigrason pobri, é un imigrason sen strutura, é un imigrason sen. Es ta kria asosiasons li. pa kumunidadi, mas kel asosiasons e ten un trabadju limitadu purki so na Merka nu ten 600 mil e mais di 600 mil emigranti, mais di ki populason di Kabu Verdi. Modi ki na Boston ten un asosiason, Asosiason Kabuverdiana di Boston, é subkarregadu purki e ka ta pode da konta rekadu pa tudu kel populason a volta del. E ten ma so Boston ten más di 100 mil kabuverdianu. Ária di Boston, sa fla Boston interu, ku ta bai Dorchester, tudu kes lugaris di Boston a volta, Mattapan, tudu, i i i Chelsea, tudu kes redor, i tudu kes redors di Boston, kes subúrbius di Boston. E ten más di, xa N ka poi 100, ma xa N poi 50 mil kabuverdianu. Mó ki un asosiason ta ta konsigi faze un trabadju pa 50 mil famílias kabuverdianu? Na Brockton nu ten, Brockton i aredoris di Brockton nu ten un maioria di populason kuazi konsentradu kabuverdianu li na Mérka. Nu ten asosiason di Brockton Kabuverdiana e ka ta pode da satisfaze tudu nisisidadi di kumunidadi purki kumunidadi dia dia sa ta aumenta, imigrason kada dia sa ta ben. Nton nu ka ten strutura pa imigrason. Nu ten un enbaixada ki ka ta funsiona purki nos enbaixada ta trata asuntus diplomátiku. Ma nu ten konsuladus di Kabu Verdi é uma mizéria. Konsuladu di Kabu Verdi é ta presta kes sirvisu administrativu, ki é kazamentu i i pasaporti i i resensiamentu i i mo ke sa fla prokurador, pur izénplu un algen di prokurason na Kabu Verdi, si bu sa ta faze un negósiu. Ker dizer, Sirvisu di konsuladu é ka sirvisu pa imigrason di prubléma atual ki nu sa ta vive. Purki bu ta txoma pa konsuladu, bu ta, alvês bu ta ten 5 dia ta txoma pa spanha-u un dia. Pamodi es sta subkarregadu, ka ten infrastrutura. Kuzê gó ki ta kontise? Nos imigrason é pa algen ki é binha antis, kazu di mi, si nha irmon sa ta ben, N ta ba resebe-l na aeroportu, N ta pô-l na nha kaza. Má nha irmon ka ben ku vistu di trabadju, nha irmon ka ben ku dukumentu di trabadju, nha irmon ka ben ku legalizason, el é ben apénas ku un vistu di vizitanti. Kel vistu di vizitanti ta fla-l na ki kaza ki sa mora, ken ki sa resebe-l i el óra ki el ta ben. Un emigranti óra ki ta sai di Kabu Verdi, a dias un nha amiga sa priokupadu pamodi un minina ki sa binha di Kabu Verdi pa Mérka tinha so 400 dóla na bolsu. 400 dóla na bolsu. Ten otu ki ta ben ku 100 dóla, ten otu ki ta ben ku 200 dóla na bolsu. Abo modi ki abo ta ben vizita un país? Si abo bu ka tene reseita pa bu sta na kel país. Imigrason di Kabu Verdi é dizumana. Ma N ta bai ma fundu, ka ta prostituison. N ta ben fala nhos, gentis, nhos fika na kel live li pamodi é un live, é live más real. Mi N ta papiau di imigrason pamodi N sa vive-l, N ta investiga. Nhos odja, kel nha amiga tive ki ba labanta 700 dóla pa el manda se amiga pa pode ben kel na bolsu ki se pasa na imigrason ki es fal si kantu dinheru ku tene aprizenta kantu dinheru ku tene pa odja si ta da pa u fika 15 dia pelu menus li na Merka pamodi imigrason pode fazeu várias perguntas abo ka pode ben Merka ku 400 dóla. É dinheru mutu poku es ta fla-u. Abo modi ki abo bu ten pasa féria li na Mérka, abo bu ka tene dinheru di bu sustenta bu féria ku ben pasa. Si kre família ta resebe-u, mas abo bu ten ki ben ku bu kuantia di dinheru pa bu pode dexa riseita na Mérka. Ma abo la el ka sa ta ben pa féria, el sa ta ben pa ben fika ta konta mintira. Nu ta konta mintira na tudu instruídu pa família é dizumanu. Nu ta konta mintira na eroportu ki na frontera ke no nu sa ta ben feri. Agora ku ba feri bo ka ten dinheru. Abo ka trabadja na Kabu Verdi, mo ku ta ben ku dinheru di Kabu Verdi? Abo bu ka ben ku ninhun spriensia di Kabu Verdi, modi ke bo? Abo ka ten ninhun konta di banku. Algen ta ben ta ben Merka. O ta ba pa Europa, al família, e ta pidi família, pa pa bo pode pidi vistu, es ta pidi-u konta bankária. Nton, imigranti ta manda dinheru pa es abri konta, pa es ten dinheru na banku, kel dinheru es ka pode mexe nel, kel dinheru ta mantém pa 5 mês la, dispôs e ta pidi vistu, e ta e ta pa marka vistu, pa faze markason, e ten ki paga kel algen 100, e di, bu ten ki paga 100 i tal kontu, algen fla-m 180 kontu, 150, se, ta dipende di algen ki sta faze-u markason di vistu. Bilheti, markason di vistu é más karu di ki bilheti ku ta paga pa bai Merka ô pa bai Europa. Nhos ba ta odja. Kuzê ki ta kontise? Abo bu ta paga, abo, abo ta, bu ta, imigranti, nhos oia mo ki é imigrason di Cabo Verde, gentis, é, é pura realidade, não estou aqui a blasfemar. Políticos di Cabo Verde ka tene konsiênsia di kuzê ki es faze Cabo Verde. Cabo-verdianos, es ka sabe. Nton, abo bu ta paga dinheru pa es abri un konta na banku, bu ta manda dinheru pa kel dinheru bai pa banku, ki kel algen ka ta faze ninhun mexida na kel dinheru, dispôs bo bu ta paga pa kon ki de ba faze markason di vistu, dispôs bu ta paga pa vistu, dispôs bo ki ta kunpra-l bilheti, dispôs bo ki ta ba resebe-l na aeroportu. Bo ki ta manda dadus pa pa kau di vistu na ki zona u ta mora. N ta mora na Brockton, rua 300 i tal, i nomi di rua é, pur izenplu, Martin Luther King, i zip code 0003457 ô modi, nha numeru di tilifoni, bu ta da-l tudu bu informason pamodi bu sta resebe-l. Nhos sa ta odja un vizitanti di Kabu Verdi modi ki ta ben, modi ki un imigranti ta ben Merka? Abo ku ta ba vizita un país, bu ta bai pa otel. Abo ku ta, abo ki un fransês, un olandês, un italianu ki ta ba turismu na Kabu Verdi ka ta resebedu na família. El é ba vizita Kabu Verdi, el bai turismu. Abo nos nu ta entra ku vistu di turista, ma nos é ka turista. Porque turista é kenha ki ta bai ki ta dexa riseita. Ami, ami é tékniku di ekoturismu. Nton, pur isu ki imigrason di Kabu Verdi é uma é, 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 é dizumanu. Imigrason di Kabu Verdi, nos tudu, é un imigrason dizorganizadu, é un, é un imigrason distruturadu. Bu ta ben, ker dizer, irmon, bu sa ta entra na kar, na iasi, bu asomadu. Bu panha bu bolsu, bu asomadu. Basta sprovistu, bu entra na avion, bu bai Merka. Abo un turista, sen dinheru é turista? Un turista ta ba Kabu Verdi, ta, el ta ba fika na Kabu Verdi, el é turista? El é ka turista. Un algen ki tene vistu di turismu, di turista, pa el ben Merka, el é ben kebradu. El é ka ten trabadju na Kabu Verdi. El é ka ten nada pa el ben kel. E talvez bu ta ben so ku inkumenda ki es ta da-u pa bu traze ku alguns rupinha, uns dos short ku ta ben kel, ma tudu na Merka bu ta ben dadu di novu. Bu ta dadu sapatu, bu ta dadu ropa, família, família ta ba resebe-u. Óras ki família ba resebe-u na aeroportu, é, é undi ki daqui vai. Luís Moreno, kel-la ki sa ta fala. Gente, N ka kontra imigrason. Nhos intende? N ka kontra imigrason, sa ta mostra nhos un panorama ki nu tene, ki pulítiku ka ta mostra nhos, ki tilivizon ka ta mostra nhos. Tilivizon di Kabu Verdi ka ta mostra nhos. Purki kuzê? Purki es ka ten es kapasidadi. Es, es ta vive na Kabu Verdi. Es es ka ta pode ben papia kuze ke no sa vive li. I ami N ta trabadja na meiu di imigrantis di tudu país, Kambodja, Filipina, di Singapura, i Xina, di tudu país, di Índia, di monti país ki ta sta li. Kabuverdianu, ami N ta sta dentru di un di un mundu di imigrason. Nton kuze ki ta kontise na universidadi? Kuze ki ta kontise? Abo bu ta responsabiliza pa tudu kel dislokason di bu familia sai di Kabu Verdi, ki é un jóven di 20, 25 anu, otu ku fidjus na Kabu Verdi sen trabadju. Otu mai ta ben ta dexa fidju, un, dos fidju pa tras. Abo ki turista bo é? Djents, ami é tékniku di ekoturismu. Ami N sabe kuzê ki N sa fala ku nhos. Kel-li Olavo, es ka ten konhisimentu del, purke kel-li é ária ki ami N studa spesifikamenti ku Direson Jeral di Dizenvolvimentu di Turismu i Institutu Superior Politékniku di Koinbra, ku pesoas di universidadis di Koinbra. Nton, kuzê ki ta kontise? Un imigranti, ô el, imigrason di Kabu Verdi é dizumanu, purkê? Purkê ki un jóven sa sai di Kabu Verdi? E ka ten nada na Kabu Verdi. Sinon e ta móre na Kabu Verdi. Sinon e ta entra na álkua, na droga, na prostituison. Ok? Na Kabu Verdi. Na Kabu Verdi. Agora N ta ben mostra nhos prostituison na imigrason ki sa ta kontise. Sta jovens ta seita vive di prostituison na stranjeru. N ta ben mostra nhos es situason li. Nu kontinua. Dja nhos konpartilha live. Nhos konpartilha live, nhos sabe pamodi? Pamodi kel-li é vida, kel-li é rialidadi, é sufrimentu, ok? É dizorganizason di família, é siparason di família ki ta ben pa un imigrason diskontrolada i dizumana. Óra ki un imigranti krê tra un se se irma ô se filha ô se fidju, el nos ki ta paga tudu kuza pa el disloka di Kabu Verdi pa Europa ô pa Amérika. Óra ki el txiga Amérika ô Europa, bo bu ta ba resebe-l na aeroportu. Ael é un turista fobadu. El é un turista ki ka ten, é un turista ku medu. El é un turista sen sabe ki el el é ka turista, má el é turista omésmu ténpu. Há o paradóksu li sin li di difinison di el é kenha. É pur isu ki N ta fla-u, si nu ka ten nos autokonsiénsia, kenha nos é? Nu ben komu turista ô nu ben komu imigranti? Purki fransês óras ki ba Kabu Verdi ta bai komu un turista, se kuma el é un turista. El ta faze un budget, un budget ker dizer un orsamentu di kantu ki el ta ba gasta na Kabu Verdi. Bilheti pasaja, i transporti, di taxi, di tudu kes koza, i ristoranti, otel, el ta paga un kuantia, pur izénplu, 5 dóla el ta kunpra un pakoti. E ta ba Kabu Verdi pa 15 dia, e ta sai na 15 dia. E ta Kabu Verdi pa 30 dia, e ta sai na 30 dia. E ka ta pasa nen 31, nen 32, nen 34, nen un anu, nen dos anu, nen 6 mes. E ta bai prugramadu ku menti di un turista. E ka ta bai komu prugramanti, komu menti di un imigranti. Abo bu ta sai ku un dukumentu na mon. É dizumanu. Abo bu ta sai ku un dukumentu na mon di Kabu Verdi, ki é vistu di enbaixada di turista, abo bo é imigranti. I ora ki família ba respondeu, ba recebeu na aeroportu, ago live sa ta ben subi djantis. Djantis, imigrantis, si bu ka ten kondisons di bu recebe família, dizimola, ka bu traze família pa bu ben dal miséria ou ben botal na rua. É li ki dizumanu ta ben kaba konplika. Un algen na Kabu Verdi, sen trabadju, el sta dentu di se kaza di se mai ku se pai, el sta dentu di se país, dentu di se kumunidadi, djuntu ku se família, na undi ki el kria, na undi ki el nase i tudu mundu konxe tudu mundu. Bokadu ta dadu pa tudu ladu. Mas imigrantis kabuverdianu, si é pa bu ben tra un kabuverdianu, bu família, bu irmon ô bu irma, ô bu primu, ô bu amigu, ô konhisidu, ô vizinhu, ô até bu mai. Txeu ta traze mai ka pode aguenta mai na stranjeru. Ka pode. Ten txeu mai na stranjeru ki é midjór é ka binha stranjeru. Purki e ka ta adapta purki família ka sta en kondisons di resebeba el. Purki família muda. Às vezes bu ten família ku stranjeru. Às vezes bu ranja ku un algen la di Fogo, abo é di Santiagu. Ten algen, kada algen ten se manera di ser. Abo na stranjeru, é ka bu kaza na Kabu Verdi ki bu ta resebe un algen, bu ta faze kuzê ki bu krê. Na stranjeru, maridu ka pode toma na stranjeru maridu ka pode toma disizon pamodi sta ta traze un algen pa se kaza pa ben fika li sen mudjer fla-l yes. Asves mudjer ta fla yes ki é ka yes purki e ka sta priparadu pa el resebe turista fobadu. Pur isu ki N ta kumesa partir di li. un otu fazi di live. Kes live li e ten e ka ten presu. Kel é live ki é pa Presidenti Zé Maria Neves xinta ku Ulisses Alexia, spera li. Nton, família, pulítikus di Kabu Verdi debe toma, debe prende ku nos ki sta fóra di país. N sa ta ben fala un koza más profundu, gósi ki live sa ta ben pega lumi. Abo, bu ka pode tra un família di Kabu Verdi ki abo bu ka pode sustenta-l na stranjeru. Abo bu ka pode tra bu mai, ô bu fidju, ô bu filha, ô bu irmon, bu traze-l pa Mérka ô pa Olanda pa la vive na bu kaza ki el é mal aseite pamodi ka ten kondisons di resebe-u. Asvês kaza é pikinoti. Às vês, stilu di vida na stranjeru é ka o mesmu stilu di vida na Kabu Verdi. Pamodi ningen ka sa ta ben tra un algen, bo ki paga-l bilheti di pasajen, bo ki paga-l, bo ki paga-l agendamentu di vi, bo ki poi dinheru na banku pa el pode ten tranzison na banku, bo ki paga-l agendamentu di vistu, bo ki paga-l vistu, bo ki kunpra-l bilheti, bo ki ba resebe-l na aeroportu i bo ki ta ben resebe-l na bu kaza, bo ki ta traze-l pa bu kaza. Nton el é ka turista. E ka ten ninhun benefísiu pa Mérka, e ka ten ninhun benefísiu pa Europa. Purkê? Purke kel algen ka traze nada pa kel país ki e ben. Pamodi turista ta leba dinheru. Turismu é un stadu di lazer, di prazer. Sima mi li na Mérka, sima un imigranti na Mérka ta pasa féria la Kabu Verdi, kel-li é un turista. Ka ten nun imigranti ki sa ta sai di Merka pa ba pasa féria na Kabu Verdi pa la pa el torna rigresa pa Kabu Verdi pa el fika la pa el konta mintira ma el sta turismu. Ka ten nun algen na Europa ki sa ta larga Merka ô Europa pa ba vive na Kabu Verdi. E ka ta bai pamodi e sabe e sabe di undi e ben i ka país sta pior. Nton kuzê ki ta kontise? Kel óra ki bo ki sta na stranjeru bu ten dos trabadju. Bu mudjer ten dos trabadju ô un trabadju, ô bu ten un trabadju, bu mudjer ten un trabadju, bu ten fidju na kaza, bu ten renda pa bu paga, bu ten agua pa bu paga, bu ten lus pa bu paga, bu ten kumida pa bu paga, bu ten suguru pa bu paga, bu ten raforma pa bu paga, bu ten karu pa bu paga, bu ten banku pa bu paga, bu ten tudu kuza pa bu paga, modi ki bo bu ta ba resebe un joven ki ta ben di Kabu Verdi ki ta ben ku un mundu di iluzon, purke e ben Merka, e ben seu. Ó, e bai na Europa, e ben seu. Sima dja es troka ti Europa nomi di Zoropa. Es ta ben imigrason mo ki xuxadera. Es ta ben imigrason ku vísiu di álkua, vísiu di fuma, vísiu di, di prostituison, vísiu porque jovens na Kabu Verdi, sistema di Kabu Verdi ta produzi un joven duenti. Un família dizorganizada, homens, rapazes despreparadu, ku fidjus na Kabu Verdi ki nunka es ten trabadju, es ka pode da fidju. I tudu maioria ta ben ku álkua, ta ben alkólatra. Gentis, é, é verdadi ki, ki nu ten ki aseta. Mudjer ta ben alkólatra, jovens ta ben, rapaz ta ben alkólatra, tudu ta bebe. Ka ten, ka ten, ali. Ka ten joven ki sa ta sai di Kabu Verdi ki ka ten visiu ku paródia. Purki na Kabu Verdi ta produzidu kel meiu la. Guvernantis di Kabu Verdi ka ten nuson, es ka ta pripara joven, ainda ki bu ka ten trabadju, ma pa bu ten un, un pikenu meiu di bu ser, mo N ta fla-u, un algen ku kriatividadi, ku oportunidadi di, di ganha algun dinheru. Kuzê ki guvernantis ta faze na Kabu Verdi? Guvernantis ta da festivais. na tudu ilha. Festa di São Vicente, 4 dia di festa dispôs di tomada di posse di presidenti di Kambra. Úniku Kambra na Kabu Verdi ki faze festa 4 dia di festa pamodi es ganha é di Kambra di São Vicente ki é di Ulisses Correia Silva, porque povu di São Vicente ta vive di festa. É un povu ki sa vive di festa. Agora, 2025 nu ta ben odja kuzê ki sa ta ben ten. Nu ka ben odja kuzê ki sa ta ben ten. Nhos entra na festa e nhos sta na dispidida. É dispidida. É dispidida pa disgrasa porque ka ten Kabu Verdi ka ta produzi. 4 dia di festa, abo ka ten hospital, abo bu ka tene transporte, abo bu ka tene trabadju, abo bu ka tene indústria, bu ka tene fábrika, abo bu ka tene nada ki é pa povu sobrevive del. Nton, nos jovens ki ta ben imigrason, es ta ben di meiu ki es kria na el na Kabu Verdi. Jovens di Kabu Verdi ki sa ta sai pa imigrason é joven dispreparadu, sen planu, sen prujetu. El é kre sai di Kabu Verdi ma el ten ki sai. I família na stranjeru sa ta manda tudu pa el e sai. Família kre tra-l pa un família ka kre pa el fika la. Agora N ta faze un pergunta, imigranti sa priparadu pa resebe kes jovens? Imigranti ki sta na stranjeru sta priparadu pa resebe un joven ki ta ben di Kabu Verdi? Purki jovens sta tudu disviadu na Kabu Verdi. Maioria di jovens ta vive di álkua, di fumu, di paródia i di, di un vida konplikadu. Nhos sta ta odja un situason i maioria di joven tene monti pikena, maioria di joven ta vive mo na prostituison i un maioria di joven tene fidju na Kabu Verdi i es es ka ta trabadja. Nunka es trabadja na ses vida, nunka es ten un salariu, nunka es ten, ten joven ki nunka tinha un konta na banku. Ke bo ki ta kria-l konta na banku pa el pode ba ten toma vistu. Bo ki ta manda tudu. Nton, ago kel-li ki é pa imigranti. Abo, nos imigranti nu sta priparadu pa nu resebe un familiar ku prubléma na Mérka i na Europa? Purki es es ta ben ku vistu di turista. Turista es ka é. Turista kebradu ka izisti. Turista ki ka ki nunka ten dinheru na banku, turista ki nunka tene un 100 dóla na bolsu, un 100, 10 kontu na Kabu Verdi, un jóven ta panha-l e retu pa ródia. El é kel-la ki é se vida, ki kria kel. I sénpri imigranti ta manda bidon, ta manda dinheru pa família, pa kel-li. El el vive komu un parazita na Kabu Verdi. I óra ki el txiga stranjeru i dispôs na Kabu Verdi, el ka trabadja na óbra. Pamodi jovens ka kre trabadja na obra. Nen omi nen mudjer ka kre ba obra. Es ka kre. Pa jovens tanbe ka kre ba bende pexi. Jovens ka kre ba ser rabidanti. Joven ka kre ser nada. Joven kre trabadja. Família sta na stranjeru, e ten kafé, almosu, jantar, e ten ropa. I rapaz ta sta mas ben bistidu na Kabu Verdi ku tilifoni iPhone di 16 i 17, otu tene ti ti di 20, pamodi dja el plania iPhone di 20, ma el ta skese ki el ka ta trabadja. É ostentason di un vida ki é ka real. Nton é kel joven la ki sa ta ben pa stranjeru. I kes funsionárius jovens, primeru ses ses saláriu ki es ta resebe na Kabu Verdi, kes ki trabadja komu prufesor, komu enfermeru, komu pulísia, es ten ki ten un iPhone. Menti di un kabu di kabuverdianu é iPhone. Menti di un kabuverdianu é iPhone. Xa-m papia ku nhos un kuza mutu inpurtanti. N ten un fidju li na Mérka. Ami N ten, N ta prende txeu ku nha fidju. N ten un fidju li na Mérka. Ami N ta briga ku el pa N da-l iPhone. Aí el ta briga pamodi iPhone el ka kre. El kre tilifoni baratu. El ten 17 anu. É un di kes midjór alunu di se skóla. El tene se prujétu prósimu anu el ta sta na kuléjiu. N ta leba-l stoa pa i lójas pa na kunpra sapatilha. N ta panha sapatilha di 150 dóla pa N da-l. El ta fla, Nau! Ma N ta, ma N ta briga ku el, Nau, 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 nau! El kre sapatilha di 40 dóla, di 50 dóla, di 20 dóla. El é ka sa inporta ku marka. El sa ta inporta ku valores, valores mural i étika. Purki ta atxa ki dinheru dimas pa se pai tra pa kunpra-l un sapatilha 150 dóla, ki é normal na tudu pai dentu di Merka. Ael pa el é inposível. Ma el ka ta toma di ninhun manera, el ta briga ku mi pamodi kel-li é dimas. Nos jovens na Kabu Verdi ki sa ta ben pa imigrason, Es es ta pidiu iPhone, Michael Jordan, so kuza karu. iPad, keli kela, PlayStation. Nton, kuze ki ta kontise? Jovens ki sa ta ben pa imigrason é joven dispreparadu, é dizumanu. Agora, nu ben papia agora ki es sta ta vive li. Ora ki un joven dja ser risibidu, dja trazedu pa kaza, el é ka ben ku vistu di trabadju. El é un turista, el ben ku vistu di turista, ma se menti é ka turista. Menti di un kabuverdianu óras ki ta ben di Kabu Verdi pa imigrason é ka turista. Menti di un turista, kuzê ki é un turista? Un turista é un algen ki ta viaja pur lazer, pur prazer. Un imigranti ka sai di Kabu Verdi pur lazer i prazer. I óras ki un bu ta sai pur lazer i prazer, bu ta leba riseita. Bu ta intxi bolsu ô bankária, bu ta ba pasa féria, bu ta bai pa otel, bu ta kume na ristoranti, bu ta panha táxi ô bu ta luga karu, bu ta bu tudu bu ta faze un é un féria ki bu ba pasa. Abo pa ba pasa un féria bu ten ki ten trabadju. Abo si bu ka ten trabadju komo ku ta ten féria? Responde-m. Kel-li ki é prubléma real ki ka sta papiadu. Abo un jóven ki sta ben di Kabu Verdi el ka ten féria pamodi el ka trabadja na Kabu Verdi. Li ki féria ki el ben pasa li na Mérka? Féria di féria ô féria di dizenpregu? Gentis, kes é vídiu ki é pa bu para pa bu analiza bu kabésa, pa bu odja antis di bu tra un algen di Kabu Verdi kuzê ki bu debe faze, pa bu rifleti. Abo ka pode tra bu irmon di Kabu Verdi ô bu primu di Kabu Verdi si abo bu ka pode resebe-l. Kual é pasu ki bu debe da pa bu resebe bu irmon? Agora, kuzê ki ta kontise? Óra ki el txiga li na stranjeru, kómu el é ka turista, el é kebradu, el ta vive di di bo na Kabu Verdi, el ta vive di apoiu di imigranti na Kabu Verdi, purki guvernu di Kabu Verdi tene imigranti kómu fábrika di dinheru pa sustenta família na Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva foi ta da 45 mil postu di trabalhu. Dispôs e fla trabalhu remuneradu, dispôs e fla trabalhu, xa-m poi nhos pa nhos odja o sistema, ok? O real. Asi nhos ka ta fla pamodi mi ki sa ta papia, nhos odja kel parti li, nhos tene un noson, ka sin? Ka nhos meste pa ningen li, djent, nu sta nun análisi li pa ningen ka ben leva mal nau, bu sa ta odja, N ka sta li, ami N ka kria nada li si li nau, e ami N ka. Un del Para, kre dja N pasa-l Para di N djobe-l Ya, nhos odja. Porque quem governa ou quem quer governar Nhos odja. Que propostas concretas tem o MPD para criar postos de trabalho em Cabo Verde? A Nhos nossa odja. proposta é definir uma meta muito clara porque quem governa ou quem quer governar tem que assumir compromissos. 45 mil postos de trabalho em 5 anos, um emprego de preferência bem remunerado, que esteja ao alcance dos nossos jovens bem formados, capacitados para poderem ter o seu futuro construído. Os empregos não nascem e não caem do céu. Fala, cê é o bichão mesmo, hein, doido? Uma coisa é estar na campanha a fazer declarações, a tomar posições, outra coisa é estar, estar na governação. Você mentiu! Mentiroso! Nton, pulítikus di Kabu Verdi, N ta para li si purkê nha live é un live muitu riku. N ten konsiénsia. Txeu algen ta fla si, mo el é, mo ki es ta fla, el é aroganti. Gentis, konhisimentu, sabedoria ku arogánsia é dos kuza diferenti. Arogánsia é un difeitu di konportamentu. Sabedoria é kuandu bu adikiri informason, bu konprende informason, bu intende informason i bu ben pô-l na prátika ki ami N sta li ta pasa nhos sabedoria purki dja N analiza pulítikus di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi es es ta odja imigranti komu un enpreza di sustenta família. É sin ki un pulítiku ta odja. Pur isu ki Ulisses Correia Silva fla ki en 5 anu el ta konsigi 45 mil postu di trabadju. El konsigi? Nau. Dispôs el fla saláriu remuneradu. Saláriu remuneradu? Nau. Txeu lugar saláriu dixi. Algen koredu kel, enpreza fitxa. Dispôs el fla uma koisa é estar na kampanha e outra koisa é estar na governason. Nton, el dexa li ben klaru ki el é un mentirozu. É un ómi mentirozu. É un ómi ki ta ba kanpanha pa ba konta mintira pa el pode ganha votu pa dipôs pa el da-u pobréza. Kel-li é, kel-li é studu fetu, ki é sabedoria, ki ami N analiza, N konklui. Konkluzon di es vídiu ki N mostra nhos, Ulisses é o maior mentirozu kabuverdianu. Prova sta li. N ta ba tribunal, N ta ba tribunal, mi ku Ulisses Correia Silva, N ta leva kel prova li, N ta mostra juiz, ka ten ninhun juiz. Si kel juiz ka kre seta, N ta fla-l, juiz, kel-li é kuzê? Modi ki adjetivu ki bu ta ditirmina kel pesoa li ta papia na live ki gosi é primeiro ministru? É ki adjetivu? É un omi onestu? Nau. É un omi ki ta fala verdadi? Nau. Nton, é kel adjetivu ki ta da é mintirosu. É moda bu pai ben fla assim, hoje, hoje li, e bu ta studa, bu ta pasa, N ta dau, N ta dau un karu di prenda. Ora ku studa ku pasa, bu pai ka ta dau karu di prenda. Abo kuzê ku ta fla bu pai? Papá, N kre kel nha karu di prenda ku fla bu ta dan. Ke karu, karu di brinkedu, ka? E di prenda ku fla bu ta dan, bu ka dan. Pai ta fla assim, nah, bo kela N fazeu el pa bu studa, pa bu pudi pasa. Pa, pa insentiva-u. Mininu kuzê ki ta fla, Papá, bo é mintirozu. Kuzê ki un pai ta xinti? Kuzê ki un pai ta xinti óras ki fidju pikinoti fla-l el é mintirozu? É kel-la ki ta kontise ku Luís Correia Silva. O Luís Correia Silva é o maior mintirozu kabuverdianu. Nunka vi tanta mintira Na Kabu Verdi mora kel primeru ministru li. Nton nu torna regresa. Nton pulitikus di Kabu Verdi ta odja imigranti komu sustentu di familia. I familia di Kabu Verdi ka ta spera pa guvernu. Familias di Kabu Verdi ta spera pa imigranti. Bu tene fidju, bu tene irmon, bu tene pai o bu tene familiaris ki ta mandau dinheru tudu mes pa bu pode paga bus bus dívidas, bus kustus pa bu kume, pa bu vive, ki el é di Europa i di Amérika ki sa ta ben txiga na bo. Agora kel-li ki é kiston. Nos imigranti, ora ki nu rasebe un família ki ben di Kabu Verdi, abo bu rasebe un moda un mendingu. Pur isu ki N ta fla-u é dizumanu. Bu ta resebe un algen ki ben pa bu kaza. Moda na Kabu Verdi bu ten un kaza. Nhos odja ben, djentis, djentis, kel-li, kel-li é un vizon muitu anplu. Kel-li é koza ki Deus ta koloka na mi pa N papia. Ora ki un imigranti ta resebe un família na kaza, é moda na bu kaza na Kabu Verdi, ta ben un algen la di fora ki ka ten kau di fika, pobri, bu ta panha-l bu ta pô-l dentu di bu kaza. Bu ta da-l kafé, almosu, jantar pa bu pode djuda-l. Pamodi e ka ten família ô e bai di un ilha pa kel otu. Mo na kaza vovó Lídia. Na kaza vovó Lídia, vovó Lídia ten monti kuartu ki é pa resebeba algen ki ka ten kau di fika. Ten, ten algen ki ben na barku, koma nos é pertu di portu di mai, portu Rotxa, ki era Rotxa. Nton, nha avó ta resebeba algen ki binha kes badiu. Tinha badiu ki ta binha, ta ben trabadja na mai, ma e ka ten kaza di fika. Nton, komu nha kaza, kaza di nha avó, é un kaza abertu, é un kaza grandi, kumida é avontadi, nton nha avó dja kustuma resebe badiu na nos kaza, poi, da-l kuartu, da-l kafé, almosu, jantar, sen paga nun sentavu, pamodi é un algen ki ba djobe vida na Kabu Verdi pa la trabadja na obra. Ki é un monti, ten txatxa, é un monti di algen ki ta pasa pa kaza di família na Kabu Verdi pamodi ka ten trabadju. Anos na stranjeru é kel-la ki nu sa ta faze, ki é storial. Nu ten un storial di mizéria na Kabu Verdi ki nos nu transporta-l pa Europa. Nu ta ba rasebe un algen ki sa ta ben di Kabu Verdi pa ben pa imigrason ku vistu di turista, ma el é ka turista pamodi el ka ten dinheru, el ka ten kondisons di ser turista. Anos ki sta na stranjeru, kel algen é un mendingu ki bu ba rasebe na Kabu Verdi, ki bu ba rasebe na aeroportu. Kuzê ki é un algen mendingu? É un algen ki ka tene kumida, ki ka tene dinheru, ki ka tene trabadju, ki ka tene oportunidadi. E bu ta ba resebe un algen na aeroportu ki ka ten kondisons di nada, nen di paga un taksi, pamodi e ka ta papia lingua, e ka sabe taksi na undi ta bai, e ka sa ta bai pa otel, e ka tene trabadju, e ka tene konta di banku na Merka, el e ben ku vistu di turista, mas el e ka tene karton visa di e pode pasa. Ora ku un italianu ta ba Kabu Verdi, El ta bai ku se karton di visa. El ta pasal, pur izénplu, na mi óki N ba Kabu Verdi, N ta bai ku karton di visa di nha banku di Mérka. N ta txiga, N ta mete-l na 24, el ta sai pamodi ten sistéma automátiku ki é internasional di banku ligadu a BC, BCV, ki é ku nha banku tudu. N ta, N ta labanta dinheru ki N kre na Kabu Verdi ku nha karton di visa. Mas un imigranti ki ben, un jóven ki sai di Kabu Verdi pa ben pa stranjeru, el ta ba resebedu banku vaziu, el ka ten karton, el ka ten kau di fika. El é ka konxe lugar, el é ka ta ba pa otel, el ka ta panha taxi, el ka ten ninhun nada, el ta ben ku bolsu vaziu. Un imigranti ta ben di Kabu Verdi ku bolsu vaziu, 400 dólar, 200 dólar, 300 dólar, pamodi el nunka trabadja na Kabu Verdi. É, é bo ki ta da-l dinheru pa el pode poi na bolsu, pa el pode ben Merka, kel na bolsu pa el pasa na frontera. Nton, no nu ta resebe mendingu. Gentis, N ten ki faze es apanhar ben grandi pa nhos intende. Tudu imigranti ki sta na stranjeru ki sa ta ba resebe un se irmon ô se primu ô se família ô se amigu na aeroportu ki ben imigrason ki nunka trabadja, pamodi kes jovens nunka trabadja. Nton maioria des es ta ben vaziu. É un mindingu, é un algen ki ka ten kondisons. Sima txeu ka ba buskadu na aeroportu, fika na aeroportu mindingu. E ka ta papia lingua, e ka ta pensa na panha taksi, e ka ta pensa na panha un otel, purki nen se tilifoni ka ta funsiona. Pamodi kanpani ka ta funsiona di Kabu Verdi pa Merka i e ten prublema. E ta fika la moda un mininu di rua. Abo algen, imigrason ki nu sa ta resebe atualmenti, ma koiza é más fundu, nu ta ba prostituison, sima N fla nhos, nu ta ba tanbe na kel ki ta bende droga. Ami N sa ta mostra nhos gravidadi di imigrason di Kabu Verdi. N sa fala nhos dentru di família li na Merka, purka ora ki nu resebe un família, el é di nos responsabilidadi, é un mininu ki nu poi dentru di kaza. É un bebê ki nu pari di novu. Tudu imigranti ki rasebe un família na stranjeru é un bebê ki bu poi dentru di kaza. É un novu fidju ki dja bu ranja. É ten más kustu di ki bu fidju pamodi bu fidju sabe é kria li, el é merkanu, el é sabe se direitu, el ten se rifeison na skóla, el konxe di undi el ta bai, el ta papia língua, el ten tudu kondisons ki el ten. Si bu ka da-l, el ta kaza se tiu, ô el ta kaza se tia, ô el ta txoma 911 ki pai ka sa ta da-l fómi, kel-li kel-la. Kel mini, kel jóven ki ben di Kabu Verdi ta ben zeradu en todu sentidu. É ka sô monetáriu, en termus mental, en termus familiar, en termus en tudu, di língua, di kultura. Li el ka ten nada, el é zeru, el é póbri, el é na mizéria, el ten medu. Purki e ka ta sai na rua, e ka ta ba ninhun lugar, e ka ta pode ten enkontru ku ninhun instituison, e ka ta pode faze nada. Nada e ka ta pode faze. Nton nu ten es prubléma li. I bu ta fika go ku un ómi, ku un mudjer dentru di kaza di 20 anu, 25 anu, 30 anu, i ke ben kel di Kabu Verdi, ka sin, e ta ben jóvens, é jóvens ki ta ben. Bu ka sa ta ba paga pa tra un bedju di Kabu Verdi. Txeu ta traze ses mai, ta da dukumentu ma ka ten kondisons di kria mai, di guenta mai dentu di kaza. Txeu mai ben torna ba pa tras pamodi ka ten kondisons. Ami si N ka ten kondisons di N buska nha filha pa N poi djuntu ku mi di na Merka, ka ten dia N poi nha filha djuntu ku mi di na Merka. E pode ben pasa féria ka N torna manda-l pa tras. Akredita kuzê ki N ta fla nhos un kuza, ami N ka ta kre ben traze un família di meu pa N ben mete más prubléma na nha kabésa ku tudu dívida, ku tudu prubléma ki N tene. Imigrantis kabuverdianu ki sta na stranjeru, es sa ta rezolve un prubléma di Kabu Verdi, es ta traze prubléma pa déntu se kaza. Agó kuzê ki ta kontise? Txeu dja traze jóvens, ómen komu mudjer. Kes ómens i mudjeris ta dexa fidju na Kabu Verdi. Óra ki un fidju ki sta na Kabu Verdi, se mai ben Merka, el ta atxa ki se mai ben seu, ten ki manda-l dinheru, ten ki manda-l tudu kuza pa mai ben Merka. Ma bo ta skese ki bu mai é un mendigu, é un, é un mai ô un pai ki ben, ki ka ten dukumentu, ki ka ten dinheru, ki ka ten trabadju, ki ka ten ganha pon. É, é, é un algen sen kaza, el sta na kaza di algen. Nhos analiza. Kel mai, txeu algen traze ómi, ómi toma-l mudjer. Txeu algen traze rapás, rapás deta ku ses filha, ranja ku ses filha, poi minina grávida dentru di kaza. Txeu traze mudjer, mudjer toma maridu. Txeu traze mudjer, mudjer ranja ku fidju di kel donu di kaza. Purki kel algen ki ben di ki ben pa imigrason, gentis, vídiu sa ta ben toka lumi. Pur isu N ta fla nhos kel-li vídiu pa nhos konpartilha. Kel-li vídiu sériu. Txeu algen ki ben pa imigrason, e ta ben ku medu, e ka ten konhisimentu, e ka ten stabilidadi. Ael e ben frajilizadu, el e ben mendingu. Nton, un kalker oportunidadi ki atxa ki na se menti imajináriu di medu ki el ta tene, purki el e sa e ben djobe vida, e ka nporta di deta ku kenha ki sta parse ki ten dukumentu frentu del, tantu fidju komu maridu komu mudjer, tantu omi komu mudjer. Asin, nhos sa ta obi? Nton, kuzê ki ta kontise? La nu ta ten prubléma familiar. Ten txeu ómi ki resebe jóven na se kaza, futuramenti kel jóven toma-l mudjer. Ten txeu ómi ki traze se família pa se kaza, se irmon, se primu, se irmon ô se primu ranja ku se filha déntu di se kaza, ingravida mininu déntu di kaza. Pamodi kel jóven ki ben, ael dja se poi minina grávida, dja dja el kasa, dja el, mo ker dizer, dja el mete raís na txon. Pamodi dja el é pai di mininu, ael el ten autonomia, ma sen trabadju. Dja nhos obi li, sen trabadju, pamodi ora ki pai ba trabadju, mai fika na kaza. Ó, mai ba trabadju, pai fika na kaza ku kel mudjer dentu di kaza. Dispôs, mai ku mai ku i donu di kaza, maridu ku mudjer, es ta trabadja na óra diferenti. É kel mudjer ki sta na kaza ki ta kuzinha pa kel ómi ki sta na kaza. Poi ta kumesa faze alguns afazer dentu kaza, linpa kaza, el ta kumesa bati, pamodi es ten mákina di bati, es ta mostra-l, el ta kumesa kuzinha. Ómi kabuverdianu ka sta priparadu pa tene otu mudjer déntu di kaza, ka inda más inda si mudjer é boa déntu di kaza, ki el resebe, ki sta más jóven di ki se mudjer. Nhos odja situason mó ki sta ta ben kumesa. Abo dje ta kriadu un relason, un relason privadu. Un relason di mintira, un relason di seksu di entri dos pesoa ki abo bu da kel algen gazadju, tantu omi komu mudjer. Ora ki kel relason kumesa, abo familia ki sta na stranjeru dja bu sta distruidu. Kel mudjer é non sô di pirdi se maridu ô di kel ómi non sê di pirdi se mudjer, má e pirdi pa kel algen ki e poi déntu di kaza ki e da konfortu. Gentis, é un mágua ki é el ki paga bilheti pasajen na Kabu Verdi, ki paga ajendamentu di vistu, ki paga vistu, ki abri konta na banku, ki kunpra-l bilheti, e ba resebe-l na aeroportu, inda e ta pô-l dinheru na bolsu, kaba toma-l se mudjer ô toma-l se maridu. Hermes Sanches, ka bu ri, pamodi kel-li é ka koiza di ri. Txeu algen dje se vida, abo bu ajuda un algen, bu vida kapas ti di bu mata kabesa. Pamodi bu ta pirdi, mudjer ta pô-u na rua, Ô maridu ki bu tene ki ranja ku kel minina ta ba ranja otu kaza ta mora ku kel minina e ta larga-u ku mininus. Kel, kel é un di kes faktus. Eh, ó Carlos Alberto Mendes Teixeira, e ka ten problema não, ka txoman di burro, N sa ta fala-u di faktus ki dja kontise. Dja Carlos, N sa ta fala-u di faktus ki dja kontise. N ka sa ta fala-u di xuxadera não. N sa ta fala-u di stória ki kontise. Stória, kuzê ki signifika stória? Stória é un faktus ki kontise. É ka imajináriu, nau. Kria un koiza feitísiu é ka stória. Stória é kel ki bu faze. Pur izénplu, bu mai staba grávida, bu mai pariu, e amamenta-u, bu mora na un kaza, isu tal, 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 tal. Nton, kuzê ki ta kontise? Ya, thank you. Nton, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Abo, automatikamenti, Automatikamenti bu ta kria, bu ta ben konta stória di modi ki abo ku bu mai, ku bu kaza, ku bu família, modi ku bu alimenta, modi ki. É stória, kel-li bu ka kria, bu ka imajina-l, bu ta konta-l pamodi é ku ki bu pasa. Ami N sa ta fala di u ki kontise, N ka sa ta fala, N ka sa ta sunha nau. Di ami é própi buru ô ka buru, kel-li é bu prubléma. Kel-li é bo ki ta fika kel, ok? Nu kontinua. Nton, kel mudjer ta perde maridu. Ô maridu ta perde mudjer. Ô nton, kel rapás ô kel minina ta ranja ku fidju ô ku fidja déntu di kaza, purki kel rapás sta móda un buru na txada ki sta maradu, el ka ten kau di bai, el ka ten kafé, el ka ten, el ka ten agu, el ka ten kumida. Nton, tudu ki parse-l na se vólta, el ta tra proveitu. Tudu koiza ki un algen na, un algen na dizusperu, É kapaz di faze tudu kuza. É kapaz di deta ku mudjer di se pai. Un algen na dizusperu é kapaz di deta ku, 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 ku maridu di se mai. Ten txeu mininas ki deta ku maridu di ses mai. Maridu di se mai. Ten txeu omi ki deta ku fidju di se mudjer. Nu tene es prublema li dentru di nos sosiedadi, é real. Ago kuzê ki ta kontise? Ora ki kontise kel-li, un di kes prubléma ki pode surji, es ta toma-u mudjer ô toma-u maridu. Dipôs ten más un kiston, ki kel família ta fika ku bo un simana, dois simana, três simana, dipôs es ta kumesa ta kansa ku bo, purki abo ka tene pasaporti, abo ka tene green card ô rezidênsia, abo bu ka tene kondisons di bu vive. Purki el tra-u kafé, almos, jantar i ate dinheru na bolsu i pa ti pa bu sai na rua é es ki ta leva-u na karu. Nton es ta kaba ta kansa ku bo. Bu ten ki ba djobe bu lugar di bu trabadja, bu ten ki ba djobe manera di bu sobrivive. I na txeu país, txeu mininas bira prostituta, txeu rapaz bira trafikanti di droga, purki e atxa meiu ki ta proteje-l. Kel, kel família, kel otu família ki sta na Merka, na, na, na Europa muitu ténpu, ta da-l konfortu, ta kria-l tudu skema ki ael el ta fika ta deta pa el pode paga se, se, ses, ses nisisidadis. I txeu trafikantis di droga ta sabe ki abo bu sta na prubléma, el ta fla, ok, N ta ranja-u un trabadju li, N ta panha-u, N ta da-u droga, bu ta fika ta vende. N ta manda tudu algen, kes nhas klienti ta kunpra na bo, N ka ten ki mi bende es mi. Abo dja bu ta entra na droga purki dja bu odja ma bu sta ganha dinheru, bu ta pode ten tudu kuzas faxi. Nton, abo dja kel joven ki ben di Kabu Verdi, tantu mudjer komu omi, dja bu ben mete-l dentu prubléma na stranjeru. Sima un monti ki sta na prostituison i un monti sta trafikanti i maioria ta konsumi droga, ta konsumi álkol. Txeu dja sai pa stranjeru, móre na stranjeru, matadu pamodi kel vida la. E ten 2, 3 kaminhu, simitériu, kadia, ospital. Algen na kel mundu la. Nton, kuzê ki ta kontise? Sta txeu mininas ki sta na stranjeru ki óra ki el ta kumesa ta sai, ta ba fésta, rapás ki sta na stranjeru, ómens ki sta na stranjeru, tudu ten ses mudjer normalmenti. Rapás txeu ka krê ten mudjer. Nton, kómu el sai pamodi bu ben di Kabu Verdi, bu sta na un situason difísil, el ta ngana-u. El ta da-u tudu kondisons, el ta kume-u óra ki el krê. Bu ta ngravida, el ta larga-u ku mininu. Bu ta fika go sen dukumentu, sen kau di fika i ku mininu na bariga. Agora, kel-li ki é kiston go ki N sa ben manda nhos go. Kel imigrason li vale a pena? Pur isu ki N ta fla kada un di nhos li, imigrason atual di Kabu Verdi é dizumanu. É dizumanu purki Nos imigrason é ka imigrason más. Purki kel-la é ka imigrason. Imigrason ku vistu di turista, pa bu konta mintira pamodi nos tudu ka, pa nu konta mintira pamodi nu sa ta ben turismu, ka nu ta ben imigrason, kel-la é ka imigrason. Purki imigrason é kuandu bu ta sai ku tudu kondisons pa imigrason. Non di bu txiga stranjeru, di bu fika go ku otu prubléma. Ninhun família ka kre resebe-u. Ninhun família ka sa djobe-u. Bu ta ben fika go ku prublémas di bu vida na stranjeru, sen dukumentu, sen kau di fika. Bu ta fika na prostituison, na bende droga, na álkua. na un vida perdidu. Purki nen ken ki sta li ka sa ta pode manda dinheru pa Kabu Verdi, ki foi algo kel ki ben a dias li. Na undi ki el ta sai ku dinheru? Nton ta para li, dja N tene kuza di N ba faze. Un beju. Nhos konpartilha es vídiu li. Antis di bu traze un algen di Kabu Verdi pa Mérka ô pa Europa, pensa un, dos, tres, kuatu, sinku, mil bes. Bu faze un pergunta, será ki na kel vídiu di Alex li Vale a pena N traze kel algen N poi dentu di nha kaza? Faze es pergunta li, N tene kondisons? Emosionalmenti, mentalmenti, mi ku nha família nu sta struturadu pa nu tene kel algen li? Bo ten ki faze tudu es pergunta. Bo ka pode tra un algen pamodi se afronta na afronta na Kabu Verdi, bu traze-l goi, ben traze-u afronta goi na Merka. Xa na se sta na se fronta na Kabu Verdi, larga na se fronta na Kabu Verdi. Ora ki bu kria kondisons, bu ta djuda-l. Ma se sta na fronta, un algen dentu di droga ma ta tra-l di Kabu Verdi, un algen dentu di álkol ma ta tra-l di Kabu Verdi, un minina ki sta na prostituison na Kabu Verdi ma ta tra-l di Kabu Verdi, bu ten pô-l dentu di bu kaza. El ta txiga ta deta-u ku mudjer, ku maridu. Bu, bu ta tra un kalker joven ki tene prublema di álkol i di droga na Kabu Verdi, ta txiga ta deta-u ku bu mudjer, si so bu mudjer da-l txansi. Pamodi el ka sta priparadu mental, el ben duenti. Nton pur isu ki N ta fla-u, bu juiz bu oredja. Nhos konpartilha es vídiu li pa txiga na tudu kurason di Kabuverdianu. Ok, thank you, thank you, Deus ku nos. Txau.